sekarang mau bikin slime. Bahan-bahannya ada lem foam, kaladin, sama itu rinso bubuk yang dikasih air. Pertama-tama kita kasih itu lem foamnya dulu. Sebentar ada nana. Nih kita lihat. Minyak sedikit aja ya, dah. Shiny. Nih lihat nih. Wah. Cuma sedikit kan? Nah, diaduk-aduk. Shiny. Tuh. Kita aduk-aduk lagi. Lalu kita kasih minyak sedikit. Ini rinso bubuknya cuma sedikit ya. Wow, keren. Baunya wangi. Cepet. Nah, nih. Nah, udah selesai. Kita ambil. Nah, ini dia slime-nya. Lihat, bagus kan? Digulung. Tuh. Kalau mau warnanya lebih cerah pakai itu ya agak banyak ya. Ini kan cuma sedikit. Ya, selesai. Ini dia kamera yang paling bagus. Tada!